No sé ni cómo empezar esto. Me llamo Julia, vivo en Veracruz y tengo 65 años. Y últimamente me he acostumbrado a sentarme aquí, frente al mar, siempre a la misma hora, cuando el sol empieza a bajar y el cielo se pinta de ese color naranja que parece que todo lo vuelve más suave, más lento. Me siento en una banca de madera, un poco vieja, como yo, y me quedo viendo el agua. Las olas vienen y se van, como la vida, como las personas, como el amor. A veces cierro los ojos y dejo que el sonido del mar llene los espacios que hay dentro de mí. Porque sí, hay espacios, lugares que antes estaban ocupados y que ahora solo hacen eco. Vengo sola, siempre sola, pero no me pesa tanto como antes. Creo que con los años, uno aprende a convivir con ciertas ausencias, a hacerlas parte del paisaje, como ese barco viejo que se ve a lo lejos, que ya no se mueve pero sigue ahí. Yo también, sigo aquí. Hace muchos años, yo no venía sola, venía con él. Se llamaba Ernesto. Todavía me cuesta decir su nombre sin sentir algo aquí, en el pecho. No era un hombre perfecto, nadie lo es. Era serio, a veces callado, y tenía un carácter fuerte. Pero tenía algo que no he vuelto a encontrar en nadie más. Era de esos hombres que no dicen mucho, pero cuando te miran, sientes que te están diciendo todo. Nos conocimos aquí mismo, en este mismo lugar. Yo tenía 23 años y una vida llena de planes. Trabajaba en una tienda, ayudando a mi mamá. No tenía mucho, pero tenía ganas de todo. Ese día vine con una amiga. Nos sentamos en la arena, riéndonos de cualquier cosa. Y de repente, lo vi. Estaba parado, viendo el mar, igual que yo lo hago ahora. Solo, tranquilo, como si no tuviera prisa de nada. No sé qué fue, pero algo me hizo voltear más de una vez. Y él se dio cuenta. Se acercó. Así, sin rodeos. ¿Siempre miras tanto el mar? Hoy es un día especial. Me hizo reír. Y desde ahí, todo empezó. No fue un amor de película. No hubo cosas exageradas. Fue algo sencillo, pero constante. De esos amores que crecen despacito. Sin que te des cuenta, empezamos a vernos seguido. Caminábamos por la orilla. Hablábamos de cosas simples, de la vida, del trabajo, de lo que queríamos. Y poco a poco se fue quedando. En mis días, en mis pensamientos, en mi rutina. Y cuando menos lo esperaba, ya no sabía cómo era mi vida sin él. Nos casamos 2 años después. No hubo una gran fiesta. Solo la familia, unos cuantos amigos y muchas ganas de estar juntos. Vivimos una vida tranquila, con altibajos, como todos. Hubo momentos difíciles, dinero que no alcanzaba, problemas que parecían más grandes de lo que eran. Pero siempre había algo que nos sostenía. Ese algo era el amor, no el amor perfecto, no el de las películas, el otro, el que se queda, incluso cuando estás cansada. El que te hace preparar café en la mañana aunque no tengas ganas. El que te hace esperar. El que te hace perdonar. Tuvimos una hija, Clara. Ella fue nuestra alegría, nuestra razón. Recuerdo cómo Ernesto la cargaba cuando era bebé. Tan cuidadoso, como si fuera de cristal. Y aunque no era un hombre de muchas palabras, con ella era distinto. Sonreía más, se suavizaba, como si algo dentro de él se acomodara mejor. Los años pasaron. Nuestra hija creció. Se fue. Hizo su vida. Y nos quedamos otra vez. Los dos, como al principio, pero diferentes. Más cansados, más callados, más acostumbrados. Seguíamos viniendo al mar, a este mismo lugar. A veces no hablábamos. Solo nos sentábamos. Él de un lado, yo del otro, mirando el horizonte. Y aunque no decíamos nada, yo sabía que estaba bien, porque estaba con él. Pero el
El tiempo no perdona. Un día, Ernesto empezó a sentirse mal. Cosas pequeñas al principio. Cansancio, dolores, nada que pareciera grave. O eso creímos. Hasta que dejó de ser pequeño. Y todo cambió. Los hospitales, las esperas, las noticias que uno nunca quiere escuchar. Yo trataba de ser fuerte, como siempre, pero por dentro me estaba rompiendo. Él seguía igual, callado, sereno, como si supiera algo que yo no. Y un día me pidió que lo trajera aquí, al mar, a este mismo lugar. Yo no quería, me daba miedo, pero él insistió. Así que lo ayudé a sentarse en esta banca. Se veía más delgado, más frágil, pero sus ojos eran los mismos. Se quedó mirando el mar, mucho tiempo, y luego, sin voltear a verme, me dijo algo que nunca voy a olvidar. El amor no se acaba, Julia, solo cambia de lugar. En ese momento, no entendí, o no quise entender. Solo tomé su mano y la apreté fuerte, como si con eso pudiera detener todo. Pero no se puede, nunca se puede. Ese fue el último día que vino aquí conmigo. Y después, todo se volvió silencio. Un silencio distinto al de ahora. Más pesado, más oscuro, más difícil de respirar. Pasaron los meses, luego los años. Y yo seguí viniendo. Al principio, para sentirlo cerca. Luego, por costumbre. Y ahora, porque aquí es donde más lo recuerdo. Donde más lo siento. Donde más duele. Y al mismo tiempo, donde más calma encuentro. Hoy, mientras estaba sentada como siempre, pasó algo. Algo que no esperaba. Alguien se detuvo frente a mí. Sentí su sombra antes de levantar la mirada. Y cuando lo hice, mi corazón se quedó quieto, porque esa persona tenía algo en los ojos. Algo que conocía demasiado bien. Me quedé inmóvil, como si el tiempo, de repente, hubiera decidido detenerse solo para mí. Esa persona seguía ahí, frente a mí, y yo no sabía si levantarme, si hablar, o si simplemente cerrar los ojos y pensar que todo era un recuerdo. Pero no era un recuerdo. Era real. Era un hombre, más joven que yo, unos 50 y tantos quizá. Cabello entrecano, mirada tranquila. Pero lo que me detuvo no fue su edad, ni su forma de pararse. Fue su forma de mirar. Esa manera, serena, profunda, como si no tuviera prisa de nada, como si el mundo pudiera esperar. Como él, como Ernesto. «Perdón», dijo con voz suave. «¿Puedo sentarme?» Tardé un poco en reaccionar, pero asentí con la cabeza. Se sentó a mi lado, dejando un pequeño espacio entre nosotros. El mar seguía haciendo su sonido de siempre. Las olas iban y venían. Y nosotros, ahí, sin decir nada. Por un momento, pensé en levantarme, irme, porque había algo en ese silencio que me estaba moviendo cosas por dentro. Cosas que creía ya acomodadas. Pero no lo hice. Me quedé. «Vienes seguido, ¿verdad?», me preguntó sin voltear. Su voz era tranquila, sin intención, como una pregunta cualquiera. «Sí», respondí. «Casi todos los días», asintió despacio. Yo también. Volvimos al silencio, pero ya no era incómodo. Era curioso, como si dos personas que no se conocen compartieran algo sin saberlo. Pasaron unos minutos y de repente me escuché a mí misma diciendo: «Antes venía con mi esposo». No sé por qué lo dije. Tal vez porque necesitaba decirlo en voz alta. Tal vez porque ese lugar siempre me llevaba a él. El hombre no respondió de inmediato. Solo bajó un poco la mirada, como si respetara el momento. «Yo venía con mi esposa», dijo después, y sentí algo, como un pequeño golpe suave en el pecho. No de dolor, algo más, familiar. Nos quedamos así, compartiendo historias sin detalles, solo lo suficiente.
solo lo necesario. Me dijo que se llamaba Andrés, que su esposa había fallecido hacía 3 años, que al principio no podía volver al mar, porque todo le recordaba a ella, pero que un día entendió que dejar de venir era como dejarla ir de verdad, y que no quería eso. Yo lo escuchaba y sentía que, de alguna forma extraña, lo entendía perfectamente, porque yo había pasado por lo mismo. ¿Y ahora?, le pregunté. ¿Ya no duele? Se quedó callado unos segundos. Sí duele, respondió, pero ya no rompe. Esa frase se me quedó, porque era verdad. El dolor cambia, no desaparece, solo se transforma. El sol ya estaba bajando más. El cielo se volvió más naranja, más suave. El viento movía mi cabello y por primera vez en mucho tiempo no sentí frío. Nos quedamos ahí hasta que empezó a oscurecer. Y antes de irse, Andrés se levantó despacio. ¿Puedo volver a sentarme aquí otro día?, preguntó. No era una invitación directa, no era una promesa. Era algo simple, honesto, como todo lo que habíamos compartido. Lo miré y por un momento sentí miedo. Miedo de abrir una puerta. Miedo de sentir otra vez. Miedo de que el recuerdo de Ernesto se moviera de lugar. Pero entonces recordé sus palabras. El amor no se acaba, solo cambia de lugar. Respiré hondo y asentí. Sí, claro. Él sonrió poquito y se fue. Esa noche, cuando llegué a casa, todo estaba igual. El sillón, la tele, las fotos. Pero yo no estaba igual. Había algo distinto. No era felicidad, no era tristeza. Era como una pequeña luz. Algo suave, algo que no dolía. Los días siguientes, volví al mar, como siempre. Pero ahora miraba un poco más hacia el camino. Y un día, ahí estaba, Andrés. Se sentó y hablamos un poco más. Y luego otro día, y otro. Sin prisas, sin expectativas, sin promesas. Solo compañía, solo presencia. No era reemplazo, nunca lo fue. Porque nadie puede ocupar el lugar de quien amaste de verdad. Pero tampoco era vacío. Era otra cosa, algo nuevo, algo tranquilo, algo que no buscaba borrar el pasado, sino acompañarlo. Una tarde, mientras el sol caía, me di cuenta de algo. Ya no venía solo a recordar, también venía a vivir. Y eso me dio paz, porque entendí que amar una vez no te cierra el corazón, no te quita la capacidad, no te deja incompleta. El amor no es una sola historia, es un camino largo, con pausas, con despedidas, con nuevos comienzos. Y a veces, cuando menos lo esperas, la vida te sienta otra vez frente al mar y te presenta a alguien, no para olvidar, sino para seguir sintiendo. Y entonces entiendes que el amor nunca se fue, solo estaba esperando en otro lugar.